Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Урыстәылатәи аҳақьымцәа акоронавирус зцәа иалоу ҳуааԥсыра рыхәышәтәра иалагеит. Аҟәа еиҿкаау амобилтә госпиталь аҿы ирыдыркылеит раԥхьатәи ачымазцәа. Дара иахәҭоу ацхыраара рыҭан. Иазгәаҭатәуп урҭ аҳақьымцәа ковид-19 ахәышәтәразы аԥышәа ду шрымоу. Ас еиԥш иҟоу ацхыраара Даӷьсҭан ауааԥсыра ирырҭахьан. Ҳтәылаҿы раԥхьатәи русура мшы шымҩаԥысыз шәзеиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи аԥсшьарҭа ҩны аиҭараҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь иаднакылеит акоронавирус зцәа иалоу раԥхьатәи ачымазцәа. Урҭ иласу ацхыраара машьынала уахь инаргеит. Адкыларҭа аҟны дара ршьа иалоу акислород ахьынӡаҳараку гәарҭеит. Анаҩс аҳақьымцәа ирыӡбон иарбан ҟәшоу ачымазцәа ахьышьҭарҵо, аҿктәы, мамзаргьы атерапиатә. Агоспиталь ахь инаргаз ачымазцәа рыдыркылоит идыргылаз амшьымбақәа рҟны. Урҭ рҿоуп иахьеиҿкаау адкыларҭа, адиагностикатә ҟәша, иара убас алабораториа. Амобилтә госпиталь еиқәшәоуп иаҭаху амаругақәеи ахәшәқәеи рыла. Ачымазцәа рхәышәтәуеит зыҩаӡара ҳараку Урыстәылатәи арратә ҳақьымцәа. Иахьазы агоспиталь иаднакылеит ҩыџьа ачымазцәа, урҭ аҿктәы хәышәтәырҭа аҟынтә инаргеит. Амш иалагӡаны даҽа хҩык ирзыԥшын. Поступает пациент, здесь мы проводим первоначальный его осмотр. То есть проверяем, измеряем артериальное давление, проводится пульсоксиметрия, насыщение крови кислородом у пациентов. Для этого есть необходимое оборудование. При необходимости выполняем электрокардиографическое измерение, ну, практически это всем пациентам, для того, чтобы в дальнейшем понимать, что с ними дальше, как поступать. После того, как мы приняли, заводится у нас история болезни на пациента, и он распределяется в госпитальное или в инфекционное отделение, в дальнейшем он будет определён. Если больные поступают в тяжёлом состоянии, то они, минуя нас, поступают сразу в реанимационное отделение. Иахьазы амобилтә госпиталь иаднакылар алшоит 100-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа, аха иаҭаххар даҽа 50-ҩык рыдыркылар ауеит. Иазгәаҭатәуп агоспиталь аҿы зынӡа ачымазара злаҽны иҟоу ареанимациатә ҟәшахьы ишиарго. Уаҟа иҟоуп 12 ҭыԥ. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа ишазгәеиҭаз ала, амобилтә госпиталь ахь ачымазцәа ахәышәтәырҭақәа рҟынтә ауп арахь ишаарго. Урҭ иласу ацхыраара машьынала рымҩангара еиҿкаауп. Ҳәарада, агоспиталь иаднакылоит акоронавирус чымазара зцәа иалоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәаны измоу ачымазцәа реиԥш, здиагноз шьақәырӷәӷәам, убри аан акоронавирус еиԥшу асимптомқәа змоугьы. Урҭ зегьы араҟа иахәҭоу ацхыраара рырҭахоит. Ҳәарада, аԥсшьарҭа ҩны аиҭар аҿы еиҿкаау Урыстәыла атәылахьчара аминистрра амобилтә госпиталь аусура акыр ицхыраагӡоуп Гәдоуҭатәи аковид-центр азы. Уаҟа, ишдыру еиԥш, ааԥсарак ҟамҵакәа, аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы ачымазцәа рыхәышәтәра иаҿуп. Алика Цраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асанитар-епидемиологиатә маҵзура алабораториа акоронавирус ҿкы азы агәаҭарақәа ҩынтә рыла еиҳаны имҩаԥыргартә еиԥш алшара аиуит. Уанӡа урҭ 200 рҟынӡа инаӡозҭгьы, уажәшьҭа уахыки-ҽнаки рыла 400 рҟынӡа атест гәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Уи алабораториа аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара иахьацлази амаруга ҿыцқәа ахьроузи роуп изыбзоуроу. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи арахь иааргоит агәаҭаразы ковид-19 азы аматериалқәа. Аха иазгәаҭатәуп аҿкы зцәа иалоу ҳәа агәҩара змоуи уи асимптомқәа зхы иадызбалои рхыԥхьаӡара ахьеиҳахо инамаданы ирыцлоит ари алабораториахь иааиуа аматериалқәагьы. Убри аҟнытә уахыки-ҽнаки рыла иаарго зегьы агәаҭара иахьӡаӡом. Аҟәатәи аҿкы чымазаратә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Асҭамыр Гәниа. Абри азы ақәҵара лнапы аҵалҩит ақалақь агәабзиарахьчара аҟәша аиҳабы Ирма Воуԥҳа. Ишәгәалаҳаршәоит, уи ахәышәтәраҿы жьҭаарамза 13 инаркны аковид чымазара зыхьуаз рыдкылара ишалагаз. Иахьазы уаҟа аҽыхәышәтәра иахысуеит 30-ҩык. Жьҭаарамза 19 рзы маҷк згәабзиара еиӷьхаз ҩыџьа ачымазцәа аҩныҟа иоужьын. Ирма Воуԥҳа лажәақәа рыла, ахәышәтәырҭа иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп. Абри атәы аанацҳауеит ақалақь ахадара асаит. Аҳҭнықалақь аҿы ахәышәтәырҭақәа русура иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит Аҟәа ахада Беслан Ешба. Уаҟа ковид чымазара зыхьуа ауаа рыдкылареи рыхәышәтәреи рызкыз азҵаарақәа ирылацәажәон. Шәахәаԥш аҳҭнықалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь ахәышәтәырҭақәа русура шеиҿкаау, иахьынӡарымоу ачымазцәа зҿлымҳара, ақалақь ахадара рҟынтәи ахәышәтәырҭақәа ацхыраара ахьырҭаху, абарҭ азҵаарақәа ықәыргылан Беслан Ешба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Раԥхьаӡа ақалақь ахада дазҿлымҳан аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ковид зыхьуа шрыдыркылои рыгу-ирыбзоу. Ахәышәтәырҭа ҳақьым хадас иарҭаз Асҭамыр Гәыниа иҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп. Аусура еиҿкаатәуп ачымазцәа ианаамҭоу, иахәҭоу ацхыраара рыҭаразы. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, иахьазы ахәшәтәырҭа ауаа рыла ишҭәу, зынӡа згәабзиара уашәшәырахаз Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ишиарго, аха дара рахь инеираны иҟоу шмаҷым. Иара иажәақәа рыла, ахәшәтәырҭа хәшәыла еиқәшәоуп, ишьҭоу рхәы бзианы идырхиоит, убри аан ирыгуп амедперсонал, асанитаркацәа маҷуп, ирымаӡам ачымазцәа рахь иҩналаны ианыҩныҵуа адезинфекциа рзыҟазҵо. Ақалақь ахада иҳәеит урҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы ацхыраара шрырҭо. Центр всей проблематики сосредотачивается вокруг инфекционной больницы, все остальные на подхвате. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут иатәу авирусологиеи аиммунологиеи рзы алабораториа аиҳабы Алиса Матуа илҳәеит, аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа рыдкылара ианалага, уаҟа ирго анализқәа рлыҵшәақәа аҭыԥан ироуртә еиԥш алабораториа шаҭаххаз. Ақалақь ахадара рҟынтәи уи азы адҵа рымоуп. Ахәыҷтәы поликлиника аиҳабы Ада Быхәба ажәалагала ҟалҵеит, ахәшәтәырҭаҿы ковид зыхьуа, мамзаргьы уи зыхьуеит ҳәа ргәы иаанаго ахьрыдыркыло ауада хазы иаадыртырц. Ақалақь ахада уи дадгылеит, иҳәеит, ахәыҷқәа ҷыдала ишрызнеитәу, ахылаԥшра шрыҭалатәу. Беслан Ешба убас иҳәеит, ахәыҷтәы поликлиникаҿы атестқәа ргартә еиԥш аҭагылазаашьа шырзаԥырҵо. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева илҳәеит, аҳҭнықалақь аҿы аковид зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацло, иахьазы зхала изымнеиуа ауаа рахь ицаны анализқәа зго ҩ-бригадак, даҽа бригадак ацырҵоит. Ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуба иазгәалҭеит аҩны зҽызыхәшәтәу ҳақьымцәа шрыцхраауа, аха урҭ русура шыцәгьахаз, ичмазаҩу рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз азы дара ианаамҭоу зегьы рзасра иахьӡаӡом. Аҟәатәи аклиникатә хәышәтәырҭаҿы аковид зыхьуа ахьышьҭарҵо ауадақәа рышьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Ахәышәтәырҭа аиҳабы Виачеслав Абыхәба иҳәеит аремонт бзианы ишаҿу. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы 17-ҩык ауаа шьҭоуп, урҭ рахьынтәи иҟоуп аковид зыхьуа. Беслан Ешба иҳәеит, ачымазара змоу ауаа рызнеишьа зегь реиҳа ишыхадоу, урҭ хылаԥшрада иаанымхар шакәу. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Ачымазара аҿкы акоронавирус иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Аԥсуа радио акыр шықәса техникала еиқәзыршәоз ҳколлега Уасил Лазба. Иара аибашьраан аусура далагеит, иџьабаақәа акыр ирацәоуп усҟантәи аамҭазы Аԥсуа радио аефир ахь иҭыҵларц азы. Аибашьра анеилгагьы акыр шықәса Аԥсуа радио атехникатә ҟәша амаҵ азиуан. Аԥсуа телерадио еилахәыра аусзуҩцәа гәалсра дула ирыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Уасил Лазба иҭаацәа. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа есыҽны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргоит. Лассы-лассы Гәдоуҭатәи агоспитали егьырҭ ахәышәтәырҭақәеи ирҭаауеит. Убри аҟнытә, рыцҳарас иҟалаз ателехәаԥшра аусзуҩцәа рыбжьара ачымазара зыхьыз маҷҩым. Аха уи ателехәаԥшра аусура ианымыԥшит, адырраҭарақәа ирзыԥҵәоу аамҭазы аефир ахь иҭыҵуеит. Иҟан иазгәаҭаз апроект ҿыцқәа, аха аҭагылазаашьа иахҟьаны уажәазы урҭ аанкылоуп. Астудиаҿы имҩаԥыргоз ишиашоу ицо аефирқәагьы аамҭала иаҟәыхуп. Избанзар, ателехәаԥшра анапхгара ирҭахӡам ауаа рацәа ҭыԥк аҿы реизгара. Ишьақәгылаз иуадаҩу аҭагылазаашьаҿы ателехәаԥшра аусура шеиҿкаау атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра есыҽнеиԥш аиҳаракгьы аҭагылазаашьа аныуадаҩу иахьатәи аамҭазы аус шауц иауеит. Ателехәаԥшцәа уахгьы-ҽынгьы иазыԥшуп, иазҿлымҳауп уи аефир ахь ацәырҵра. Ҳтәылаҿы аинформациатә усбарҭақәа шмаҷымгьы, аԥсуа телехәаԥшра зегьы ирхадоу, ажәлар рҿахәы зҳәо каналны иҟоуп. Еснагь ажәабжьқәа еизызго, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауа ажурналистцәа, иара убас аефир аҭыжьыҩцәа уҳәа ари ачымазара рхьымсыр амуеит. Ковид-19 зыхьыз аҽыхәышәтәра ицеит, аха иагьа ус акәзаргьы, ателехәаԥшра аусура мышкгьы иаанымгылаӡеит, уи аефир ахь ишҭыҵыц иҭыҵуеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазара зыхьуа акорреспондентцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, еиҳагьы ирацәахеит иаанхаз русура, аха аӡәгьы ачымазара иацәшәаны аҩны имтәеит, зегьы рымчқәа еилаҵаны аус руеит, уи алҵшәақәа ахәаԥшцәа роуп избарҭоу. Ҩымз раҟара ус сҳәар ҟалоит, ҳҭагылазаашьа даараӡа аҽаԥсахит. Абыржәы иҿыцу ателехәаԥшратә сезон ҳалагоит ҳәа абас апланқәа ҳаман, ирацәаны апроектқәа ирхианы иҩны иҟан, аха зегьы ҳзымышьҭит, иаҳзеиқәмыршәеит. Избанзар, имҩаԥызгараны иҟаз авторцәа ичмазаҩхаз ыҟоуп. Зны-зынла убри убасҟак ҳҭагылазаашьа уашәшәырахоит абри аефир ҳацәмаҷхар ҳәа. Избанзар, ҳара ҳааижьҭеи аефир аиҵыхра ҳалагеит. Уажәы шьҭахьла адәықәлара аҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы иаҳцәыуадаҩуп даара аҟынтәи ичҳаны, ҳаицхырааны, ҳаидгыланы, иаҳаулакгьы убри ишьҭаҳхыз апланк ацҵара ҳаҿуп. Ателехәаԥшцәа изҳәақәогьы саҳауеит, ирҭахуп астудиаҿы ирацәаны, аекспертцәа еилатәаны, мамзаргьы аполитикцәа, аимак-аиҿак ацны адырра дуқәа амҩаԥгара. Уи ҳара ҳаплан аҿы иҟоуп, жәаҳәарада, уи ҳзеилымкаауа ҳаҟам, аха абра имҩаԥаҳго адырраҭарақәа рышьҭахь ҳоператорцәа астудиаҿы ичмазаҩхоит, ҳрежиссиор дычмазаҩхоит. Убри аҟынтәи иахәҭам ҳәа ҳаԥхьаӡоит, аамҭала, иагьа ҳгәы иҵхозаргьы, ус еиԥш иҟоу адырраҭара бзиақәа, адырраҭара дуқәа, нас, иаҳа ахәаԥшцәа ззыԥшу, издуԥхьалаша, макьаназы иаанкыланы иҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп ажурналистцәа ачымазара ҿкы иаиааины зусурахь ихынҳәхьоугьы, иҟоуп иара убас аҽԥхьакра иҟоугьы. Аԥсуа жәабжьқәа есыҽны аефир ахь ицәырҵуа редакциоуп. Уаҟа акорреспондентцәа иахәҭоу ахыхьчагақәа рхы иархәаны, уахгьы-ҽынгьы ажәлар ирызнаргаша ажәабжьқәа еизыргоит. Урҭ хылаԥшра рызҭо, имҩақәызҵо аредакторцәагьы рылшара рацәоуп ахәаԥшҩы изнарго ажәабжь аиқәыршәараҿы. Атекст иашьашәало асахьақәа ҭызхуа аоператорцәа, аҵыхәтәаны асиужет еизызго амонтажҟаҵаҩцәа, аефир аҭыжьыҩцәа уҳәа аколлектив зегьы аус шыруц ируеит, аха зҽызыԥсахыз ирҿу асабрадақәеи рхы иадырхәо антисептикқәеи роуп. Раԥхьаӡа ачымазара сцәа ишалаз анеилыскаа, иаразнак аҳақьым лабжьгарақәа рықәныҟәара салагеит. Сычмазаҩнаҵы аҳақьыми сареи ҳаимадан, ачымазара еиԥш иҟоуп даара иуадаҩу даҽа ганкгьы ҳәа азгәалҭоит ачымазара зхызгаз Аруна Чагәааԥҳа. 20 мш ирылагӡаны, исзааигәаз ауаа, нас, иаҳҳәап, иара ухәыҷгьы, нас, иааигәа узнеиӡом аӡәгьы, нас, идурхьыр ҳәа ушәоит. Убри акәын са сзыҳәан иаҳа иуадаҩыз. Даҽа уадак аҟынтәи ухәыҷы, нас, бышԥаҟоу, бааигәа снеир ҟалома ҳәа ануеиҳәо, убырҭ амоментқәа хәыҷык иуадаҩуп. Нас ачымазара иахҟьаны иузааигәоу ауаа дареи уареи шәеибабар ҟалаӡом. Абриоуп иаҳа ҳәа сгәы иаанагоит, ауаа нас рыԥсихикагьы иақәыӷәӷәоит, хымԥада. Ачымазара зыхьуа ҳколлегацәа зегьы еиԥшны ирхыргаӡом. Аҩны зҽызыхәшәтәуаз еиҳа ишырацәазгьы иҟоуп Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны ишьҭазгьы. Убарҭ дыруаӡәкуп арежиссиор, аҭыжьыҩ Фарида Џьапуаԥҳа. Анаҩслара аусура данҭыҵ, уи лымаз ду лколлега дычмазаҩхеит. Иахьа лара ҩыџьа рус налыгӡоит. Афбатәи, абыжьбатәи амш азы афыҩқәа сцәыӡит, агьама сцәыӡит, шьҭа нас положительный соухьан, иаарыцҳахьан. 8 амш ыҵхьан, ушьҭа сыбзиахахьан. Хымш амца ашоура сымаӡамызт, нас иҭеихалеит сшоура. Нас аҳақьым ус салҳәеит, бцаны иҭых, рыԥҳақәа ҭых лҳәан, сцан иҭысхын, убраҵәҟьа пневмониа бымоуп рҳәан, Гәдоуҭаҟа сдәықәырҵеит. 20 минуҭ рыла скорая аарган, сыргеит Гәдоуҭаҟа. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿ сыҟан 14 мш, мышкы сыҟан ареанимациаҿ хәылбыҽханӡа, аха уиаҟара нас ишьҭақәаз раҵкыс са сеиӷьын, уи аҟынтәи аҩбатәи аетаж ахь схаргалеит, аҳақьымцәа даара ахылаԥшра ҳарҭеит, насгьы ҳара ианҳахьыз уиаҟара ачымазара рыламҽӡацызт ауаа, убри аҟынтәи 40-ҩык раҟара шьҭан аԥхьа ҳаннеи, нас ирацәахо иалагеит, нас егьи абольницахь ҳалбааргеит, абольница ду ахь аҳақьымцәагьы, амедеиҳәшьцәагьы зегьы аџьабаа ду рбеит, иҳадырбалеит, иҭабуп ҳәа расҳәом. Адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩ аредактор Камила Кьырвалԥҳа ачымазара лцәа иадылбалеит аҭыхрақәа рахь дшыҟаз. Илыцыз аоператор деиҵамхакәа иколлега хаҭалатәи ахыхьчагақәа лзааихәеит. Уи анаҩс Камила аҩныҟа ахԥхьакра дцеит. Аҳақьымцәа лыҽрымаданы аҽыхәшәтәрагьы далагеит. Усҟан аҳақьым иаҳа иуадаҩым, иаҳа знырра маҷу антибиотик сыдылгалеит, Таваник 500 ҳәа изышьҭоу, уи ауаҩы игәабзиара иаԥырхагамхар акәын, аха иара убригьы снымаалаӡеит. Хымш исжәуан, цәгьала сҟанаҵеит, слахаӡа аргьежьуан, саҭамыз агәыхынҳәрагьы сызцәырнагон, иара убас сцәеи сжьи зегьы ардысуан, снапы аус ауӡомызт мышкы. Анаҩс зегь бзиахеит, иазгәасҭар сҭахуп, есыҽны ари ачымазара егьи иаҳхысыз амш еиԥшымкәа имҩасуеит. Лассы-лассы санааԥш ус сазхәыцуеит, иахьа исыхьри, иахьа сыззыԥшри ҳәа. Абар, уажәшьҭа 15 мш иреиҳауп Камила аусурахь дымныҟәеижьҭеи, лара лажәақәа рыла лгәабзиара акырӡа еиӷьуп. лассы-лассы сааԥсоит, избанзар иара ачымазара уҩыза иацуп, насгьы агәхашҭра ацуп ирацәаны, убри аҟынтә иҟалап џьарак сцәыбжьахазар, саҭашәымҵан. Иааидкыланы иахьазы аԥсуа телехәаԥшраҿы ачымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 17-ҩык инаӡоит. Ачымазара зыхганы зусурахь игьежьхьоу шыҟоугьы, макьанагьы аҩны зҽызыҟәшәтәуа маҷым. Аиашазы, ателехәаԥшраҿы доусы иус наигӡароуп, аха иахьазы ачымазара иахҟьаны аҩны иаанхо ҳколлегацәа рус ҳара иахьынӡаҳалшо иацаҳҵоит. Иахьатәи амш иалагӡаны раԥхьаӡа акәны ҳҭыхратә гәыԥ Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны азона ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргоит. Уи аматериал иаарласны шәахәаԥшырц шәылшоит аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа руак аҿы. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ҳуааԥсыра зегьы шәахь ааԥхьара ҟаҳҵоит хырҩашәымҭарц ари ачымазара. Иара убри алагьы шәыхгьы ишәзааигәоу ауаагьы ргәабзиара ашәарҭара иҭашәыргылом. Иахьазы, уахи-ҽни аџьабаа збо аҳақьымцәа рус шәырмариоит. Ишьақәгылоу аԥҟарақәа зегьы шәрықәныҟәалар агәра ҳгоит, иаарласны ачымазара ковид 19 ҳшаиааиз ала ажәабжь бзиақәа шшәызнаҳго. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишьақәгылаз иуадаҩу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инадҳәаланы ҳтәылаҿы иалагалоуп аԥкрақәа. Аха ауааԥсыра рыҩныҵҟа иҟоуп урҭ рықәныҟәара мап ацәызкуа. Ҳтәыла ауаажәларратә усзуҩцәа аԥҟарақәа еилазго рахь ааԥхьара ҟарҵоит агәҽанызаареи ахдырреи аадырԥшырц. Усгьы иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа еиҳагьы еицәамхарц азы. Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала аҳәара рыцҭоит ҳауаажәлар, ахыхьчара бзиа аадырԥшырц азы, ԥшӡала аҭаацәарақәа ирылалаат, аха ачараура абыржәы, абри, ишԥасҳәари, абри акризис ыҟанаҵы иааныркылароуп. Ԥсыхәа амаӡам иаанырымкылар, аԥсра ахьаҟалаз аиныхраҿы ауаа ртәаны ркрыҿаҵара, аӡәы иаҵәцагьы икуеит, аӡәы уаашәик, ачымазара дирхьыр илшоит. Ара ари злашәарҭоу убриоуп, сара еилкааны изласымоу, ачымазара зыхьыз ишихьуа издырӡом. Иара ҽа џьоукы жәаҩыла ауаа идирхьоит, абри азыҳәан абри, еиҭах исҳәахуеит, аԥсуа иаҟара, ахымҩаԥгашьа здыруадаз, егьырҭ амилаҭқәа ирҷыданы, даараӡа, ахныҟәгашьа бзиа аҭахны абас аҳәара рызҭоит ҳауаажәлар. Аԥсны аҵеилаша Тарас Мирон-иԥа Шамба дуӡӡа даныԥсы, аиашьара иҟарҵаз сара даараӡа убраҟа ацара сыхәҭан сара, гәалсла дула срыдышшылоит иахьатәи абри аны схы иархәаны дара аижәлантә аиашьара иҟарҵаз. Зарандиа, иашьа, убригьы иашьа хазына, Ваниа Зарандиа даныԥсы, телефонла иҳаиҳәеит, абааԥсы, иҟоу жәбоит, ари ачымазара дамгеит, аха, гәалсрыла ишшәыдышәкыло здыруеит, аха ԥсыхәа змоу акы акәзар шәмааин ҳәа Лакәытгьы абас иҳәеит, избанзар, аилкаара бзиа имоуп азыҳәаны. Абри азыҳәан ҳауаажәлар аҳәара шәысҭоит акы еиԥшымкәа, даараӡа аҽаамҭанык еиԥшымкәа ачҳара дуӡӡа аарԥшны, аихаҵгылара бзиа абри ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз абри амҩа шәықәлар азыҳәа аҳәара шәысҭоит. Сара схаҭа исхызгеит, ҩымчыбжьа Гәдоуҭа абри Красная зона ҳәа иахьашьҭаз убра сышьҭан. Нас даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит сара убраҟа. Санҭыҵуазгьы исҳәеит, аибашьра анцозгьы шәара амедеҳәшьацәа ҳаҷкәынцәа еиқәшәырхон, ҳашьцәа, ҳабацәа, иахьагьы абри шәара шәаҿагылоуп ҳәаны. Исҳәарц исҭаху, иара убра аҳақьымцәа нас ҳахьрацәажәоз зегьы убыс рҳәоит, ахәыҷқәа, ирызгәамҭаӡакәаны ииасуеит абри ачымазара ҳәаны. Сара аҩны ҭаацәаныла зегьы иҳахьит, аҭаацәаныла зегьы иҳахьыз аҟны, иҭабуп идуӡӡа ҳәа ласҳәоит Арчели Анжела Алықьса-иԥҳа, абри зегь ҳалхәышәтәит, смоҭа аиҳабы 20 шықәса ихыҵуеит, аԥшьбатәи акурс, Калининград дҭоуп. Абри имыхьӡеи? Ҳара ҳашкол аҟны са сымацара сакәӡам, 25-ҩык арҵаҩцәа чмазаҩхеит. Аҵара ҳҵазар зынӡа ҩымчыбжьа рыда аҵара ҳзымҵаӡеит. Иахьа, нас, акарантин анырҳәа, ахәыҷқәа аҩны, итәазароуп, убриоуп изырҳәаз, ахәыҷқәа шәырхылаԥшла ҳәаны. Ахәыҷқәа зегь ҳара ҳзырхылаԥшӡом. Аҭакԥхықәра аҭаацәа ирыдуп. Аҭаацәа аҳәара ҟаҳҵоит, шәхәыҷқәа шәырхылаԥшла, уахынла хәыҷы ҩны дыҟамкәан, ан, аб иҩны излатәоу са исыздырам. Уахынла сааҭ 12-нӡа ахәыҷқәа абра ҳаҳны ихәмаруеит. Ус ҟәараҟны, акафеқәа рҟынгьы итәоуп. Урҭ аҟәрышь румҭар изланеиуеи, излатәои, иабантәи ааигәа ахәыҷы? Изхароу аҭаацәа роуп. Ахылаԥшра рҭахуп. Сара сықәлацәа раԥхьа инаргыланы роуп изасҳәар исҭаху, иҳамоу ҳаиҳабацәа ҳахьчап. Избанзар, абри ашәарҭара иҭагылоу раԥхьаӡа иргылан дара роуп. Убарҭ ҳахьчап, ҳхы ҳақәгәыӷуазаргьы, ҳгәабзиара ҳақәгәыӷуазаргьы, згәабзиара уашәшәыроу, зықәра наӡахьоу ҳамами рацәаҩны, ҳбыргцәа ыҟоуп, ҳаиҳабацәа ыҟоуп, убарҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара ҭаргылар азин ҳамаӡам. Уаҳа иамуит абри ҳара ҳҽацәа ҳахьчартә массала ауаа реизарақәа, реиқәшәарақәа. Иҟоуп иахьамуа аус аҿы, иаҳҳәап, аԥсҭазаара ауаҩы далҵит, нас иуа иҭахыра еиқәшәароуп, аха убраҟагьы асабрадақәа хымԥада иаҭахуп, анапҭарԥақәагьы аҭахуп, уи иаҳмыхәозар иаҳԥырхагам. Абри аҳәынҭқарра амчратә усбарҭақәа, аинститутқәа, аҳақьымцәа ирҳәаз, убри аполитика алҳамхыкәа, уи абизнес алҳамхыкәа, ма аекономика азҵаарахь иқәаҳмыргьежьаакәа, абри ҳақәныҟәап, абри ауп зегьы ҳгәы иҵхо. Аха ԥшӡала, насыԥла, еицынхаша, еиднагалаша аԥсҭазаара еилазҵогьы, абри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, иара атәы ҟанаҵоит, аха абарҭ инеиҵыхны ачараурақәа, иара ачараурагьы иаанкылазар, абри аҭагылазаашьаҿы ԥшӡала ҳалҵып ԥхьаҟа, ԥсҭазаара ҟалап, уи иачҳартә иҟоуп. Аԥсны афымца система ареформаз иаԥҵоуп акомиссиа. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба иҟалҵаз аԥшьгара инамаданы. Акомиссиа аусура иалахәхоит ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәеи афымца усхказ аекспертцәеи, иара убас Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Афымца система ареформазы иаԥҵоу акомиссиа аусура хықәкы хадас иамоуп Аԥсны афымца система ареформа аус адулара, анаҩс Жәлар Реизарахь анашьҭра. Ажәлар ираҳәатәуп иҟоу хықәкыс, иҟоу аиҭакра ҟарҵома, акы аԥсахра ҟарҵома, даҽак аларгалома, ауаа ираҳәатәуп, ирызнагатәуп абри ҵакыс иамоу, изыҟаҳҵо. Уажәы ауаа уҳәан-сҳәаноуп ираҳауа, аиаша аӡәгьы издырӡом, аӡәы анс иҳәоит, аӡәы иаархәеит рҳәеит, аӡәгьы ирҭиит рҳәеит, џьоукы ҳа иаҳтәӡам, ақырҭцәа иртәуп рҳәеит. Абри зегь ҟамларц азыҳәан, абри здыруа, еиҳабык, еиҵбык, сеидру, иара атәы профессионал иазнеиуа, иара иҳәароуп. Убри азыҳәаноуп ҳакомиссиа азыҟаҳҵа, акомиссиа аҟны апрофессионалцәа алаӡам, аенергетикцәа алаӡам, апалата алахәылацәа роуп, аха убырҭ иааԥхьан ҳразҵаарц ҳҭахуп, иҟоу шыҟоу абри ауаа рҟынӡа инаргарц ишахәҭоу, уҳәан-сҳәан акәымкәа, абри аполитикатә спекулиациала амамкәа, дасу нас аҳәынҭқар аҟны акы ахьыҟоумҵо акы ыҟаӡам, нас урҭ еилкаауп, афымца иҳамоугь уи шьҭа хәыҷык ижәызар акәхап, ахәгьы лаҟәызар акәхап, абри зегьы иахцәажәатәуп, абри зегьы ауаа ирызнагатәуп, ираҳәатәуп. Ҳара иахаангьы ҳҳәоит, абризы агәаанагара ыҟан, ахә иацҵатәуп ҳәа. Са шәсазҵаауазар, убри аҩыза агәаанагара саргьы исыман, избанзар, зыхә мариоу аӡәгьы ауаҩы пату ақәиҵаӡом. Хәыҷык ахә амазароуп, избан, ахә ҳармариа, ажәлар рҭагылазаашьа хьанҭоуп, ицәгьоуп ҳәа, еиҳа еиӷьу иҟоу жәбоит, ҳаԥхьа уаҵәы иҟало аӡәгьы издырӡом, убри азыҳәан аҭагылазаашьа есымшагьы ицәгьахоит, аха дасу иара иахәҭоу ахә ақәзароуп, иара ишахәҭоу иазныҟәозароуп, убысҟаноуп алҵшәа аныҟоу. Иҳамоуп афымца, ҳа иныҟәаҳгароуп, избанзар, жәдыруеит, ҳара иаҳауа уахь ахә ҳшәаӡом, да, абра иаҳауа ҳара усоуп ишҳауа, аха ахә зшәогьы аӡә дыҟами, уи ианбеинӡа ишәо, уаҵәы исшәаӡом иҳәар ҳазыҟаҵома, иҟаҳҵо? Абри зегьынтәарак иазхәыцтәуп, избанзар, ашәарҭадара, аҳәынҭқар ашәарҭадарақәа абас аԥхьа икыло иаҿуп аенергетикатә шәарҭадара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы ахылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 11-16, ҽынла 14-19 градус еиԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.